Halo guys, Assalamualaikum, selamat datang kembali di NN Top Eleven Channel Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun berada Hari ini saya akan membahas formasi 4-2-3-1 Manchester United Oke okay guys, jadi hari ini tim saya akan menghadapi Flamengo FC di babak semifinal cup musim ini dan di leg pertama tim saya kalah tipis 2-1 di kandang mereka. Karena tim saya mampu mencetak satu gol tandang di kandang mereka, jadi untuk lolos ke final tim saya wajib menang minimal dengan skor 1-0 agar bisa lolos ke final dengan agregat 2-2. Tapi itu bukan pekerjaan yang mudah guys, karena saya rasa Flamengo FC tetap akan menyulitkan tim saya sepanjang pertandingan nanti. Oke, sekarang kita bisa melihatnya di sini. Meskipun tim saya unggul penguasaan bola, tapi tim saya justru kalah di kandang mereka. Ini seperti kejadian pada derby Manchester pekan lalu di mana City saat itu unggul lebih dulu dan mendominasi penguasaan bola, tapi MU justru berhasil comeback dan mengalahkan City dengan skor 2-1 atas tim tamu. Oke, saat itu Manchester United menerapkan formasi 4-2-3-1 dan apa jadinya jika taktik, strategi, dan formasi MU diterapkan ke dalam game top 11? Bisa ke tim saya comeback di leg kedua untuk menyingkirkan Flamengo FC dan maju ke babak final Cup musim ini. Jadi buat teman-teman yang penasaran simak baik-baik video ini sampai selesai. Oke, tapi sebelum kita membahas lebih jauh buat teman-teman yang kebetulan belum mendukung channel ini jika berkenan kamu bisa terus mendukung saya dengan cara klik tombol like, subscribe dan aktifkan notifikasinya agar teman-teman selalu tahu update terbaru dari NN Top 11 Channel. Oh iya, buat teman-teman yang komentar di channel saya khususnya para sultan yang bertanya, "Bang, di mana sih beli token yang murah tapi amanah?" Oke, kebetulan banget guys, buat para sultan yang mau beli token murah dan yang pasti amanah, saya rekomendasikan teman-teman beli token di Kiano Store. Jadi di sini tuh kamu bisa membeli token dengan harga yang lebih murah dan kebetulan banget, guys. Lagi ada banyak promo menarik. Jadi untuk para manajer Sultan, cek aja langsung ke Instagramnya Kiano Store. Linknya ada di deskripsi video ini ya, guys. Oke, okay guys. Pada leg pertama babak semifinal cup beberapa hari yang lalu ketika tim saya kalah, saat itu saya menerapkan formasi 3-2-1-1-3 dan kebetulan saya tidak mendampingi tim saya di sisi lapangan. Dan di leg kedua saya akan menerapkan formasi 4-2-3-1 seperti yang diterapkan oleh Manchester United ketika menundukkan City di Old Trafford. Tapi sebelum itu saya akan mengucapkan terima kasih kepada teman-teman yang telah hadir dan mendukung tim saya di leg pertama babak semifinal kemarin. Jadi saya ucapkan terima kasih untuk Coach Rilo, Coach Cino, Hokage, Tony, Bang El, Menseh, Ahsa, Rian, Bintang, dan Coach Akbar yang telah hadir dan mendukung tim saya. Berkat dukungan dari teman-teman, tim saya tidak kalah telak di leg pertama. Oke, sekarang mari kita masuk ke menu pasukan dan saya akan coba menerapkan formasi 4-2-3-1 seperti yang diterapkan Manchester United. Dan kita bisa melihat ya di sini MU menempatkan Casemiro dan Fred di posisi gelandang tengah di mana mereka berdua adalah gelandang yang tipikalnya bertahan. Kemudian Fernandes, Eriksen, dan Rashford ditempatkan sebagai gelandang serang dan Martial sebagai striker atau false nine. Ya tugas Martial hanya membuka ruang dan mengganggu lini pertahanan City dan ini terbukti dari performa impresif Fernandes dan Rashford. Dia bertindak sebagai pedang yang tajam di kedua sisi Manchester United. Dan untuk taktiknya sendiri jika kita perhatikan statistik pertandingan antara MU versus City jelas terlihat MU menerapkan taktik gigi bertahan dan City dengan gaya tiki-taka Pep Guardiola menerapkan taktik gigih menyerang. Jika diterapkan ke dalam game top Eleven kemungkinan taktik Manchester United yaitu dengan mental tim gigi bertahan, fokus umpan bawah kedua sayap, gaya umpan panjang, serangan balik, nyala, kemudian uh, gaya tekanan rendah, gaya tackle keras, gaya penjagaan jaga daerah tertentu, jebakan offside nyala. Oke, pertandingan antara MU versus City mirip seperti pertandingan antara Chelsea versus Barcelona di babak semifinal Liga Champions pada tahun 2011 silam. Chelsea yang sempat tertinggal lebih dulu berhasil comeback dan menyingkirkan Barcelona untuk lolos ke babak final menghadapi Bayern Munchen. Dan Chelsea menerapkan strategi serupa untuk menundukkan Munchen di babak final. Bedanya Chelsea ketika itu memiliki target man yaitu Didier Drogba dan Fernando Torres. Oke, kurang lebih informasinya seperti ini. Jadi sebenarnya formasi 4-2-3-1 ini punya dua opsi berbeda ketika menyerang dan bertahan. Ketika menyerang kita bisa menggeser gandeng serang kanan dan kiri maju lebih ke depan dan formasinya akan berubah menjadi formasi 4-2-1-3 Oke kemudian untuk taktiknya sendiri karena kita butuh satu gol jadi saya akan menerapkan taktik dengan mental tim menyerang Saya harap pemain saya bisa mencetak gol cepat di pertandingan kali ini Kemudian fokus umpan lewat tengah Gaya umpan perpaduan Serangan balik nyala Gaya tekanan rendah, gaya tackle normal, gaya penjagaan jaga daerah tertentu, dan jebakan offside nyala. Taktik, strategi, dan formasi bisa saja berubah sewaktu-waktu, tergantung situasi di pertandingan nanti, karena kita butuh kemenangan. Jadi, jangan sampai kita diam ketika tim kita kesulitan. Oke, untuk memulihkan kondisi pemain di babak kedua, saya akan mencadangkan Alvarez dan menempatkan Mark Alister di susunan tim inti. Dan saya harap pemain pengganti yang dimasukkan di babak kedua bisa berperan penting dan menjadi pembeda. Oke guys, pertandingan antara FC Buteng versus Plameng WFC di leg kedua babak semifinal cup musim ini akan segera berlangsung. FC Buteng memiliki misi yang cukup berat karena harus memenangkan pertandingan minimal dengan skor 1-0 tanpa balas. Oke guys, sekarang kita bisa melihat susunan dari kedua kesebelasan. Jelas jika kita lihat dari kualitas mutu kedua kesebelasan sebenarnya cukup berimbang, tapi Flamengo sedikit lebih diunggulkan karena di leg pertama mereka unggul lebih dulu dengan skor 2-1. Dan FC Butang dituntut untuk bisa mengalahkan Flamengo FC di kandangnya sendiri dengan skor tipis minimal 1-0 untuk bisa lolos ke babak final cup musim ini. Tentu bukan sesuatu yang mudah karena Flamengo sudah membuktikan dirinya menjadi salah satu tim yang menyulitkan, salah satu tim yang terbaik. Dan mudah-mudahan tim saya di pertandingan ini mampu mengalahkan Flamengo FC. Oke, pertandingan sudah berlangsung, kita lihat di sini agregatnya 2-1 untuk keunggulan Flamengo FC. Dan Flamengo menerapkan formasi 4-2-3-1, saya juga menerapkan formasi yang sama, tapi mungkin beda ceritanya. Karena di sini saya menempatkan back sayap saya lebih mundur ke belakang, sedangkan Flamengo menerapkan back sayapnya lebih maju ke depan atau sebagai RWB atau LWB ya guys, jadi ada beberapa tipe pemain yang berbeda, jika kita menempatkan back sayap kita lebih ke belakang uh, jadi akan beda lagi posisinya ya guys, itu yang tidak di uh, perlihatkan di dalam game Top Eleven. oke, okay. skor masih 0-0 di menit ke 10, kali ini FC Buteng mencoba membangun serangan, masih bisa direbut Flamengo FC membangun dari area tengah berhasil direbut oleh Elkan Bagot dia mengintervensi serangan dengan sangat baik menit 11 serangan demi serangan dari kedua kesebelasan masih belum efektif kali ini Otamendi melakukan uh, serangan membangun serangan dari area pertahanan ada Geko di sana umpan oh, jauh ke depan maksud yang dituju ada lapar di sana berbahaya sekali pemirsa tendang langsung dan oh sayang sekali sepakan pengapat masih melambung di ya, atas besar gawang dan keluar lapangan hanya menghasilkan tendangan gawang untuk Flamengo FC. Oke, kali ini kita akan coba menyerang dari sisi sebelah kanan di mana uh, di sana saya menempatkan dia dan Messi yang memiliki umpan silang yang cukup bagus. Kali ini berbahaya sekali. Untung saja Yasin Bono masih bisa menangkap si kulit bundar dengan sangat-sangat baik. Ya, kali ini kita akan coba menyerang dari sisi sebelah kanan di mana ada nomor punggung 14 dari Flamengo. Dia juga memiliki kualitas yang cukup baik di menit 21 kali ini Flamengo mencoba membangun serangan kembali dari Tony Cross umpan ke tengah cukup tenang oh pelanggaran yang dilakukan oleh Ojeda untuk menghentikan serangan dari Flamengo FC berbahaya kali ini Tony Cross ancang-ancang apakah akan berbuah gol tidak ternyata tendangannya masih melambung di atas mister gawang FC Buteng hanya menghasilkan tendangan gawang Flamengo masih terlihat terus menerus menekan cuaca dingin di luar sana membuat pemain-pemain saya gemeteran Oke kali ini Lionel Messi menggiring dari sisi kanan umpan crossing berbahaya sekali Apakah akan jadi gol dan tidak cukup keras sepakan dari McAllister Dia mencoba untuk mencungkil bola tapi tidak cukup baik Dengan pola yang dilakukan oleh McAllister tidak terlalu keras Bola masih bisa ditangkap dengan sangat-sangat uh, mudah oleh penjaga gawang dari farming FC Kali ini FC Butang mencoba membangun serangan Umpan 1-2 ada Gergis Bow Ada Gergo kembali Umpan jauh ke depan masuk yang dituju Alpati di sana berbahaya Alpati dan masih bisa ditepis dengan sangat-sangat baik Dengan keras yang dilakukan oleh Alpati di depan mulut gawang Flamengo masih belum berbuah gol pemirsa skor masih 0-0 di menit 33 kali ini Ojeda membangun serangan dari sisi sebelah kanan dan Messi umpan 1-2 ke depan maksudnya yang dituju ada Alpati di sana upan oh, kepada Magalister tendang langsung tidak cukup keras tendang oh sayang sekali Tahir Alpati terjebak offside oh, pemirsa sangat tipis sekali kaki Halo. depan Alpati jelas melewati pemain bertahan terakhir dari Flamengo FC kita lihat di sini Palvero Palero maksud saya mendapatkan nilai 7,0 jaga gawang dari Flamengo FC bermain sangat-sangat baik kali ini Flamengo membangun serangan dari area tengah umpan 1-2 ke belakang kembali ada Tony Cross di depan di sana Lucunya, Tony Cross kembali berbahaya Lewati satu penjagaan panversi Persi. bagus sekali. Ini bagus sekali. Ya, Penyerang terbaik dari pemain FC mengalami cedera. Toni Kroos berbahaya masih bisa ditepis oleh Yasin Bono. Ya, dia menepis di pundar kendangan yang sangat baik. Ted Ronit Nash menggantikan Pan Persi. Ini sebuah keuntungan untuk uh, FC Buteng karena pemain terbaik dari pemain FC mengalami cedera di pertandingan kali ini pemirsa. Ada Lionel Messi menggiring dari sisi kiri umpan crossing berbahaya masih bisa disamatkan. Ada pemain yang sangat baik di sana Lestaluhu melakukan penyelamatan yang bilang memblok sepakan yang dilakukan oleh uh, Lionel Messi. Gramang Siren Gramang ajib. Oke, okay, kali ini serangan demi serangan dilakukan oleh kedua kesebelasan. Kedua kubu melakukan yang terbaik Kali ini kita akan menerapkan formasi 4-2-1-3 Karena di bawah pertama formasi 4-2-3-1 Tidak membuahkan gol Jadi kita terpaksa harus mencuri gol secepat mungkin agar bisa mengalahkan Flamengo FC Dan kali ini formasi berubah menjadi formasi 4-1-1-3 Atau kita sebut juga formasi 4-2-1-3 Oke kali ini saya akan memasukkan Pemain-pemain yang cukup penting Yaitu Kante Otamendi akan berperan sebagai back e, Tengah kembali pada posisinya tapi karena ya sebenarnya dia adalah gelandang jangkar akhirnya di sini untuk gaya mainnya menjadi tanda seru atau tidak efektif Hal ini kita lihat serangan kembali dilakukan Alpati di sana berbahaya sekali Alpati melihat dari penjagaan gol Alpati nomor punggung 9 berhasil mencetak gol ke gawang Premier FC Skor menjadi 1-0 untuk keunggulan FC dan skor menjadi 2-2. FC Putong sedikit lebih aman tapi masih belum sebenuh, sepenuhnya aman. Karena bisa saja Pamengo FC menyamakan kedudukan dan membuat uh, tim saya kesulitan. Serangan demi serangan kembali dilakukan oleh kedua kesebelasan di tim 51. Skor menjadi 1-0, masih tetap 1-0. Yaxin Bono bermain sangat baik dengan nilai 7,1. Kita akan terus memberikan bonus latihan menyerang kante. Frank umpan kepada Mike Alister masih bisa direbut serangan baik tercipta cukup berbahaya hanya ada dua satu penjagaan berbahaya sekali Mesut Ozil menggiring bola berhasil direbut oleh Nicholas Otamendi <tik> Oke kita bisa melihat di sini bahwa satu pemain FC Buteng mendapatkan kartu kuning nomor punggung 31 Greco kali ini Lionel Messi membangun serangan dari sisi kanan masih bisa dipotong dengan baik oleh Tony Cross Sejauh ini Toni Cross bermain sangat baik di pertandingan antara FC Butung versus Flamengo tepatnya di menit 63 tendangan sudut diberikan berbahaya Messi sundul saja dan masih bisa ditangkap dengan sangat baik oleh Palero. Dia menangkap squid si bundar. Dia berada di tempat yang tepat, Tempatan posisi yang luar biasa dari Flamengo FC. Jaga gawang yang uh, bermain sangat-sangat bagus di dua pertandingan ini pemirsa. Dari Greco Frank Lampard menggiring dari area tengah. Umpan ke sisi ada McAllister di sana. Agante kembali pada Frank Umpan satu dua yang sangat baik. Tendang langsung dan gol. Lagi-lagi Alpati berhasil mencetak gol ke gawang Flamengo FC untuk membawa FC Betung unggul 2-0 di menit 70. Tentu ini membuat uh, stadion semakin bergemuruh karena FC Buteng berhasil comeback. Kali ini sedikit lebih tenang karena FC Buteng unggul 3-2. Agregatnya pemirsa berbahaya dan hampir saja McAllister mencetak gol ke gawang Flamengo FC. Agregat 3-2 sekarang Flamengo yang semakin tertekan. Andai saja mereka berhasil mencetak satu gol lagi ke gawang FC Buteng. Kemungkinan pertandingan ini akan berlanjut ke babak perpanjangan waktu atau bisa saja ke babak adu penalti pemirsa ada Ojeda dari sana menggiring bola tendang jauh masuknya yang dituju tidak ada yang dituju bola masih melambung keluar lapangan dan hanya menghasilkan tendangan gawang untuk Flamengo FC kali ini kita akan coba memasukkan Alvarez di menit 79 Alvarez masuk kita lihat di sini Oke ini adalah sedikit kondisi yang bisa kita masukkan ada Mesut Ozil di sana berbahaya Mesut Ozil masih bisa ditangkap oleh Bono Yasin Bono berhasil menangkap sekulit pundar menit 80 kita lihat formasi 2-0 kedua kesebelasan masih tetap berusaha Alparese masuk menggantikan McAllister di menit 2, uh, 83 pemirsa ada Greco di sana Kante tengah masih dituju Alpati di sana berbahaya sekali Alpati dan gol Alpati oh sayang sekali ada potensi offside pemirsa kita lihat oh jelas sebuah offside ini Alpati lagi-lagi terlalu tipis terlalu tipis ya penempatan posisi back tengah Flamengo sangat baik menjebak offset tidak ada gol tercipta formasi 2-0 masih belum aman ini adalah serangan yang akan dilakukan oleh Flamengo berbahaya sekali Mesut Ojil berbahaya sekali pemirsa Ozil mengirim bola melewati dua penjagaan bagus sekali dan masih bisa ditangkap Yasin Bono lagi-lagi menjadi ganjalan terbesar menjadi halangan terbesar tembok pertahanan terakhir dari FC Buteng mereka tidak mampu menjebol pertahanan yang cukup kokoh dari FC Buteng kali ini pemirsa menit 89 serangan terakhir yang akan dilakukan oleh oke okay, serangan balik kali ini pemirsa saya kira Flamengo bakar mencetak gol ke gawang FC Buteng tapi ternyata serangan balik yang dilakukan oleh FC Buteng ternyata Ojeda Alvarez jauh gerbang maksudnya masih bisa dipotong dengan sangat-sangat baik pemirsa. Lestaluhu lagi-lagi menggagalkan serangan yang dilakukan oleh FC Buteng. Menit 89 kita lihat tidak ada lagi waktu yang tersisa. FC Buteng berhasil mengalahkan pemengo FC dengan skor 2-0 dan lolos ke babak final Cup musim ini dengan agregat 3-2 atas tim tamu. Oke okay guys, di sini kita bisa melihat cederanya pan Panversi di menit 37 justru membuat keuntungan tersendiri untuk FC Buteng, ya. Setelah itu, Alpati berhasil mencetak gol di menit 47 dan di menit 68. Jadi, sayang sekali, manajer dari Flamengo FC terlalu sombong, tidak hadir di sisi, eh, di sisi lapangan. Menurut saya, itu adalah kerugian terbesar kita ketika eh, tim kita berada di pekan-pekan yang sangat-sangat krusial seperti ini. Atau mungkin saja manajer dari Flamengo FC eh, sedang sibuk atau sedang tidur karena, ya, kita tahu bahwa kita beda negara. Mungkin di sana tengah malam, tapi... Ya, ini sebuah keuntungan tersendiri dan kerugian tersendiri untuk kedua kesebelasan. Kita lihat di sini, untuk zona serangan sendiri, Flamengo menyerang dari sisi area sebelah kiri dan dari area tengah, sedangkan tim saya menyerang dari sisi sebelah kanan dan dari area tengah. Untuk ball possession sendiri, FC Buteng lebih dominan kali ini dengan 57% penguasaan bola berbanding 43% dan FC Buteng juga melakukan lebih banyak percobaan tembakan total 16 kali percobaan tembakan, 8 tepat sasaran dan 2 berbuah gol. Sedangkan Flamengo FC melakukan 13 percobaan tembakan 6 tepat sasaran dan tidak berbuah gol jelas untuk efisiensi tembakan sendiri, FC Buteng lebih dominan. Nah untuk main of the match pertandingan sendiri yaitu Yasin Bono yang berhasil menjadi main of the match pertandingan, dia bermain Sangat baik menggagalkan serangan-serangan yang dilakukan oleh uh, Flamengo FC. Dan kita lihat di sini, Taerah meskipun dia mencetak 2 gol, tapi mendapatkan nilai yang, ya, hampir sama dengan Frank Lampard. Bedanya, Lampard di sini mendapatkan nilai, nilai dengan 8,2, sedangkan Alpati mendapatkan nilai 8,3. Oke, okay, untuk itu kita lihat di sini bahwa cenderanya Pembersih Persi membuat dini serang mereka menjadi sangat-sangat tumpul dan ini suatu keberkahan tersendiri dan suatu kerugian tersendiri dan saya ucapkan terima kasih banyak untuk coach Langis Arya coach Lasoda AU ya pokoknya bahasa Arab saya kurang paham pasti kemudian ada coach Gerard coach Repan pertama dan ada lagi coach Karim Ahmed terima kasih juga untuk coach Julia coach David Beckham coach Julian Aviero Sanchez coach Mr Kifrat Pratma, kemudian ada juga coach Rian yang telah hadir di sisi lapangan dan mendukung tim saya. Berkat dukungan dari teman-teman tim saya mendapatkan lebih banyak penguasaan bola. Oke, di sini untuk main of the match pertandingan sendiri yaitu Yasin Bono yang mendapatkan 1% agility dan 4% antisipasi. Oke. Jadi seperti itulah taktik strategi dan formasi 4231 yang saya terapkan menghadapi Flamingo FC. Untuk bisa lolos ke babak uh, final cup musim ini, ya tentu saja tadi sebenarnya bukan formasi 4231 yang membawa tim saya lolos karena ketika kita menggunakan formasi 4 2, 3, 1, itu pemain-pemain saya lebih kokoh ketika bertahan, tapi kesulitan mencetak gol. Tapi ketika saya merubah taktik strategi dan formasi di babak kedua menjadi formasi 4-1. Uh, 113 atau formasi 4213 tim saya justru berhasil mengemas dua gol dan mengalahkan Pameng FC untuk lolos ke babak final Cup musim ini. Oke okay, dan saya harap juga teman-teman bisa lolos ke final Cup musim ini dan semoga nanti teman-teman juara dan buat teman-teman yang sudah gagal lebih dulu tetap semangat karena musim depan masih ada juga kompetisi cup seperti ini dan saya harap teman-teman juga bisa juara. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya bahas kali ini. Kesimpulannya formasi 4231 memang cukup bagus untuk bertahan tapi ya tergantung taktik, strategi dan formasi teman-teman juga seperti apa, kemudian pemain-pemain yang dimiliki juga berbeda. Pasti teman-teman juga ada yang Uh, bagus menggunakan formasi tersebut, atau juga ada juga yang tidak cocok pemain-pemainnya dengan formasi 4231. Jadi saya sarankan ketika tim kamu kesulitan, sebaiknya kamu selalu hadir di sisi lapangan untuk memberikan motivasi yang lebih untuk pemain-pemain kamu agar bisa memenangkan setiap pertandingannya. Oke okay guys, mungkin itu saja. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Terima kasih banyak buat teman-teman yang selalu mendukung saya sejauh ini. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warga, salam Top Eleven Indonesia.